Swelen ni am gael ymateb pellach nawr. Mae Siân Howys o Gymdeithas yr Iaith Gymraeg yn stiwdio ni yn Aberystwyth y bore yma. Bore da, Siân. Bore da. Rhowch hwnna'n I gyd-destun I ni. Beth yw arwyddocâd y cyhoeddiad yma bore yma? Wel, mae'n bwysig iawn bod gan bobl yng Nghymru hawliau clir a hawdd I ddefnyddio'r Gymraeg ym mhob agwedd ar y fywyd. A mae Cymdeithas yr Iaith yn gryf o blaid yn amlwg I weld bod cwmnïau preifat fel y cwmnïau dŵr yma nawr yn dod o dan y safonau. Ac yn hynny o beth, wrth gwrs, da ni wedi gweld yn ddiweddar y llawer o enghreifftiau lle mae yna ddiffyg, wrth gwrs, yn y sector breifat I gymaru â'r sector gyhoeddus. Os ydych chi'n edrych ar achosion yn erbyn y meysydd parcio preifat sydd wedi bod yn gwrthod defnyddio'r Gymraeg, dydyn ni ddim yn ymwybodol nad yn pan ni'n parcio oedd yr awdurdod lleol bio'r maes parcio yma neu cwmni preifat. Ond wrth gwrs mae'n neud y byd o wahaniaeth roedd y barnwr yn yr achos diweddar yn, yn erbyn Tony Sgifoni yn glir doedd na ddim byd yn mesur y Gymraeg oedd hi'n gallu tynnu arno fe I orfodi'r cwmni I ddefnyddio'r Gymraeg. Felly yn sicr mae Cymdeithas yr Iaith yn gweld yr angen I ymestyn deddfwriaeth I fewn I gwmnïau preifat a dyma agor y drws o ran mater y cwmnïau dŵr. Chymod, os ni'n meddwl am y pethau dyn ni'n defnyddio pob dydd, mae dŵr yn un o'r adnoddau naturiol yna yn wasanaeth hanfodol. Felly banciau, siopau, cwmnïau ffôn ac yn y blaen. Ie, yeah, a mae wastad wedi bod yn drafodaeth a oes angen deddfwriaeth neu a angen hybu pobl I wneud hynny sy'n yna. Yn wahanol i'r sefyllfa rhaid y gawd yn ôl, mae yna gannoedd ar gannoedd o gwmnïau preifat yn defnyddio'r Gymraeg, yn rhoi arwyddion Cymraeg erbyn hyn. Felly beth yw'r ddadl dros I gorfodi nhw I wneud hynny? Wel, fel dwi'n deud, chymod, ie, mae wyllus da yn mynd mor belled, yn dweud, ond pan mae yna gwmni, fel mae'r cwmni y meisydd parcio yma, yn gwrthod, beth ydych chi'n neud? Ac oedd y barnwr yn glir, oedd rhaid gosod cosb ar Tony a yn hytrach na'r cwmni maes parcio, achos bona ddim byd yn y ddeddfwriaeth oedd hi'n gallu tynnu arno fe. Ac wedyn, wrth gwrs, da ni'n meddwl am gwmnïau preifat sydd yn gwneud llawer iawn o elw fel y banciau sydd wedyn yn diddymu gwasanaethau Cymraeg ac yn mynd yn ôl ar y cynnydd maen nhw wedi wneud. Dyna sefyllfa cwbl anerbyniol. Ac os ni'n meddwl, er enghraifft, am gwmnïau post, y swyddo post, sydd efo cynllun iaith, a wedi bod, oedd yn un o'r ymgyrchoedd cynnar Cymdeithas yr Iaith o ran swyddfeydd post, dyna ni nawr yn gyfarwydd efo gweld arwyddion post office yn cael eu codi wrth i'r swyddo post fynd I fewn I siopau cadwyn mawr ac yn y blaen a cynnal I busnesau yn y siopau yna sydd ddim efo cynlluniau iaith. A pan dyna ni wedi mynd ati nhw a dweud, hei, beth sy'n digwydd fan hyn, dych chi'n cymryd camau nôl. Yna, wrth gwrs, mae yna amwysedd yna ynglyn â'n union beth yw statws I cynlluniau iaith ac dydy'r sefyllfa ddim yn glir. A beth dyna ni angen ydy medru defnyddio'r Gymraeg yn hawdd a bod yn glir bod ganddo ni hawliau ym mhob agwedd. Yeah, beth yw ein hawliau ni o safbwynt defnyddio'r Gymraeg pan mae'n dod at ymwneud â chwmnïau preifat? Os ganddo ni'r hawl I ddefnyddio'r Gymraeg? Wel, ddim yn gyffredinol, nag oes. Mae e gyd yn ymwneud efo wyllus da y cwmni yna, a dyna beth dyn ni ar ôl. Mae'r safonau yn gosod hawliau. Wrth gwrs, mae yna ddadl bod yr hawliau yna yn y sector gyhoeddus ddim yn ddigon cryf, a mae hwnna'n pwynt arall, lle dyn ni fel Cymdeithas erbyn hyn yn meddwl ar ôl dros 10 mlynedd o fesur y Gymraeg, bod eisiau edrych eto, byddwn ni'n trafod hynny yn cyfarfod cyffredinol eleni, o ran dyletswydd a chyfrifoldeb y Llywodraeth I adolygu sut mae'r gyfraith yn gweithio ac I weld yr hawliau yna ym mhob sector yng Nghymru. Ond fel arall, na, fedrwn ni ddim dadlen ôl a deud mae ganddo ni hawl, bod y Gymraeg yn swyddogol yng Nghymru, bod yna gwyddor yna o beidio trin y Gymraeg yn ddim llai ffafriol na'r Saesneg, ond beth ni angen ydy bod cwmnïau mawr fel y siopau, fel yr archfarchnadoedd, fel y banciau, cwmnïau ffôn, yna bod yn glir bod angen nhw wneud I busnes yn ddwyieithog yng Nghymru er mwyn I ni fedru defnyddio'r Gymraeg. Ond ydy hi'n anodd pennu beth yn union yw cwmni mawr, achos oes mae yna cwmnïau mawr sydd yn gwneud elw mawr, ond mae yna cwmnïau llai rhai ohonyn nhw yn y maes yr enghraifft sydd yn gosod biliau, tanwydd ac yn y blaen, mae yna cwmnïau newydd yn dechrau o bryd i'w gilydd. Hynny yw, pa mae yna fusnesau newydd, pa mae yna fusnesau llai falle sydd ddim yn gwneud elw mawr os na synwyr yn ei gorfodi nhw I roi gwasanaethau Cymraeg?
Wel, mae'n efais I drafod yn does, ond yn y pethau universal yna, chymod, lle dyn ni gyd yn, lle maen nhw'n effeithio arnyn ni o ddydd I ddydd, yr hyn dyn ni weld o'n gwmpas ni yn weladwy yn yr ymgylchedd, chymod, o'n I yn Pont Abram dwrnod y blaen. A'r unig beth oedd wirioneddol yn ddwyieithog, oedd rhyw arwyddion oedd Llywodraeth Cymru yn gyfrifol amdano, ynglyn â ailgylchu. Oedd, fel arall, oedd popeth yn weledol o gwmpas yn Saesneg oherwydd mae cwmni preifat oedd e. Dwi'n mynd dim synwyr nadi. So mae'n y bethau gwbl sylfaenol amlwg sydd angen I gwneud, I wneud yn siŵr bod yn strydoedd, bod y stryd fawr, bod y llefydd cyhoeddus yna, bod ni'n gallu gweld a chlywed y Gymraeg yn hawdd. Mae yna drafodaeth I gael, ond mae'r amser trafod yn parhau ac yn parhau. Mae yna ddegawdau o edrych ar y siopau yma ac edrych ar y banciau yma. A mae eisiau symud y peth ymlaen, fel dyn ni newydd glywed yn yr eitem. Mae yna wellus yna, ond beth sydd ddim yna ydy'r arweiniad a'r gorfodaeth yna I wneud yn siŵr bod hyn yn rhywbeth cyfartal a hawdd a bod ni gyd yn deall y sefyllfa. Fe allwn ni, fe ddylwn ni, mae yna gyfle yma I ddefnyddio'n sgiliau Cymraeg ni. Wrth gwrs mae yna gwestiwn ehangach hefyd, a yw gweld mwy o arwyddion, a yw mwy o gyfleoedd I bobl ddefnyddio'u Cymraeg yn mynd I olygu bod nhw'n gwneud hynny yn y pen draw. Wel, wrth gwrs, mae'r mater yna o'r normaleiddio yn does o bod ni'n gallu defnyddio y Gymraeg yn hawdd. Mae rhaid I bobl gael y sgiliau yn y lle cyntaf, dyna pan bod addysg mor bwysig a dyna'r drafodaeth ar y bil addysg ar hyn o bryd y dylai bob plentyn yng Nghymru cael fedru cael gafel ar y Gymraeg a bod yn efo'r sgiliau perthnasol I fedru defnyddio'r Gymraeg. Ac wrth gwrs, rhaid ni gofio hefyd wedyn, mae hyn yn golygu swyddi, fel dyn ni newydd clywed yn yr eitem, I bobl ddefnyddio'r Gymraeg. Yn hynny o beth, dyna ddylen ni fod yn anelu ato fe, ydy bod yna bwrpas I fod yn dysgu Cymraeg ac I fedru defnyddio'r Gymraeg. A wedyn fyddwn ni'n cyrraedd y target yna ynglyn â bod ni eisiau gweld yn hunain fel cenedl ddieithog, lle dyn ni medru bod yn falch o'n hetifeddiaeth ni yn y Gymraeg. Dyna ni, Siân Howys, diolch am y sgwrs bore yma. Siân Howys yn siarad â ni ar ran Cymdeithas yr Iaith Gymraeg.